Welcome to Bisaya Buddy. I'm Betsy, your guide in learning Cebuano. Here are today's 5 greetings words. Dayon. Welcome, to enter. Dayon kamo sa among balay. Dayon. Welcome, to enter. Dayon kamo sa among balay. Mayong kapalaran. Good luck. Mayong kapalaran. Mayong kapalaran. Good luck. Mayong kapalaran. Ginoo magpanalangin. God bless. Ginoo magpanalangin. Ginoo magpanalangin. God bless. Ginoo magpanalangin. Ingat. Take care. Ingat. Ingat. Take care. Ingat. Ikalipay na ko nga nakaayla ka. Nice to meet you. Ikalipay na ko nga nakaayla ka. Ikalipay na ko nga nakaayla ka. Nice to meet you. Ikalipay na ko nga nakaayla ka. Want more Bisaya words? Follow Bisaya Buddy for daily words. Turn on notifications and share with someone learning Filipino.